Pak Wali tu, Bos, ah. Namonyo si Noni. Nyo suko ngabalo jawi. Rajin mangaji. Elok laku e. Baa caro, Bos? Bisa dimainkan, Bos? Bisa lah. Ah, syarat-syarat e dicari, Bos. Syarat-syarat ah. Iyo. Ini ndak payah ke itu doh. Ndak payah, Bos. Yo, nak murah tu nyo. Murah, ah, syarat e, Bos. Syaratnyo yang pertamo bana. Bawa bos ka sinan dulu. Bawa bos dulu. Yang serius lah, Bos. Iyo, serius. Nyo suko mambalo jawi, rajin mangaji. Ha, kama ka dicari tu lah. Iyo, bawa bos ka sinan tu mancaliaknyo dulu. Caliak. Mungkin nampak rupo si Noni ko. Si Noni. Ko iyo ni rajin ni, misalnyo mambalo jawi, mangaji. Tapi anak Pak Wali. Ah, anak Pak Wali. Bialah anak Pak Wali, itulah rancak anak Pak Wali tu. Nak cukuik di limau sudah, Bos. Nak amuah se anak Pak Wali tu di limau tu. Tu bawa bos ka situ. Nyo bawa bos ka sinan dulu. Ah, ko bos asuakan nyo di kumayan beko. Ah, baru nyo di acara di apuan lai. Syarat-syarat lain ndak ado doh, Bos? Syarat-syarat lain, lain ndak ado doh. Pokoknyo syarat e bawa se bos ka sinan. Beko awak situ, Bos, malam, Bos, wak intai nyo surau, Bos. Buliah awak. Buliah bos asuak nyo di kumayan di bos sinan beko. Ah, ka surau awak beko. Magarib awak sumbayang surau beko sobok inyo mah. Berarti, Bos. Sah, Bos? Padek. Deal, kan? Deal.